APHLC atum penang dak nanghang do. Procession along success. Lasi APHLC alam ke Horen Sing Bey than. Lapen ke Dorsing Ronghang than. Lasi neli non media atum ta recording kori non. Recording kori non. Langhin Jaipong alongsi neli seme tangkang. Seme lang nang kali. Jongsi, arjuno, jongsi, J I Kathar haidet pen ne, CM arpu pensi, chiri aindetji, chiri aindetji. Jongsi Amarsing Tisso, jongsi namdet pulote, ne CM arpu pensi, chiri aindetji, MDC jongsi. Pahansi ne seme ketang. Thangta bi, Karbi Anglong arat aphan pachobairi. Nanglitum ke Karbi Anglong ke rejected lo. Kali ma? Lasi Amarsing Tisso jongsi remdet pulote neke political life pensi neke chiri ain election masi tutelo. Ahok damsi pu. Mo ke nanglitum 4 June arni si nanglitum theklong.